英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？今回、時事ニュースで英語学習、イギリス BBC ニュース、イギリス英語になれながら最新1分ニュースで英語を学びながら、そして情報力も一緒にアップしていきましょう。日経 Close at all-time high ということで、日経平均株価が過去最高更新ということをイギリスの BBC も伝えていますけれども、こんな感じのニュースを使いながら英語力、情報力どんどん上げていきたいと思いますので、動画ぜひ最後までご覧ください。まず英語字幕ありでこのニュースを見て、ニュースのアウトライン概要を捉えていきましょう。次に英語と日本語字幕を使いながら難しい単語や表現、そしてニュースの詳細な意味、しっかりと学習しながら英語力、そして情報力アップしていきたいと思います。そしてこの表現、この単語日常生活で使えそうだなっていうものはしっかりと私たちも英語、声に出しながらスピーキング力、日本人が苦手と言われているこのスピーキング能力一緒に上げていきましょう。3番目は字幕なしで同じ BBC ニュースを見て、しっかりと字幕なしで英語のリスニングだけで学習した単語表現理解できるのかチェックしていきたいと思います。そして4番目は、これもインプットと同様に大事なアウトプット練習。マイクロソフトの生成 AI を使って、しっかりとニュースから得た情報を英語を話して相手に伝えるアウトプットができるかどうか練習していきたいと思います。デモンストレーションもしますので、ぜひ参考にしてみてください。英検1級家事チャンネル。英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、ぜひチャンネル登録ボタン、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。それでは、BBC 最新ニュースを使いながら私たちの英語力と情報力一緒に上げていきましょう。Let's get it started! さあ、それではこの左側の BBC 最新ニュース One Minute World News 右側の英語字幕ありで見ていきましょう。読まれているところこのようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。カーソルがなくても英語聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は原稿は無視、字幕は無視してこの左側の BBC ニュースだけしっかりと集中して見ていただければいいと思います。では、Let's try to understand the outline of this BBC World News, One Minute News with English subtitles. Let's try it. では、字幕ありで見てみましょう。Has AI hit the tipping point? The boss of Nvidia says so as soaring demand for its chips fits up over 700%. Japan's stock index, the Nikkei, closes at an all-time high. The previous record was back in 1989. And as Boeing replaces the head of its 737 MAX program, at the Singapore Air Show, a company exec comes out fighting. The airplane is by far the most scrutinized airplane in the world in the history of aviation. I flew on it just last week with my family. さあ、どうだったでしょうか？字幕ありで BBC 最新ニュースチェックしてみましたけれども、ニュースの概要を捉えることできましたでしょうか？3つですね。トピックありました。では次はですね、日本語と英語を使いながら難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味、チェックしながら、しっかりと音読をして日本人が苦手と言われているスピーキング力もですね、一緒に上げていきたいと思います。それでは今画面に映った左側英語、そして右側日本語訳ですね、使いながら見ていきたいと思います。まず最初ですね。AI は転換点に達したのか？ Has AI hit the tipping point? Tipping point 転換点ですね。なぜかっていうと、この NVIDIA ですかね、半導体のメーカー、なんと利益が700% 以上増加したというニュース、日本でも大きなニュースになってました。この半導体チップに対する需要が、AI とかの需要が広がってですね、急増しているということですね。ナビディアですかね。後でちょっとどんな会社なのかチェックしたいと思います。こういう、ナビダですね。ナビダについてこのチャットコーパイロットを使ってもですね、英語で質問して英語力、スピーキング力アップ、そして情報力もアップできますので聞いてみましょう。こんな感じですね。Hi Bing, I would like to know the company related to the semiconductor. I'm not sure of the pronunciation of this company. Sounds like Navia. Is that my pronunciation and the company is correct? Navia.
さあ、答えてくれるかどうかチェックしてみましょう。Certainly. The pronunciation you mentioned sounds similar to Nabia, but the correct name of the company related to semiconductors is NVIDIA. NVIDIA is a well-known player in the gaming hardware world, producing internal processors, high-powered graphic systems, and specialized gaming products that leverage silicon, hardware, and software technologies. If you have any more questions or need further information, feel free to ask. こんな感じで教えてくれますね。ナビアではなくて NVIDIA でしたね。覚えておきましょう。NVIDIA の社長がですね、利益が 700%、7倍以上に増加しているということで、これが次に出てくる日経平均株価をですね、押し上げている半導体関係がというニュースにもつながると思います。それでは、単語表現、チェックしておきましょう。この tipping point 覚えておきたいと思いますね。tipping point 転換点ですね。これ日常会話とか、ビジネス用語でですね、使えるかもしれないですね。tipping point。こういう表現が出たときはですね、Google 自動翻訳のこの音声入力を使いながらですね、頭の中で tipping point を使って何か例文を作って、それを話す練習をすると、自分の発音がしっかりと通じるのかどうか、そして新しい今回の tipping point、転換点、しっかりと記憶に残ると思います。例えば、どうでしょうか。tipping point を使った一文ですけれども、I guess we are facing a tipping point in our business. こんな例文どうでしょうか。I guess we are facing a tipping point in our business. 私たちのビジネス、転換点に直面していると思います。ポジティブなのか、ネガティブなのか、それはunknown、わかりませんけれども、tipping point、転換点に来てるよね、ということで、この Navia ですね。Navia はいい方に転換点を迎えているということで、利益がなんと 700% 以上、7倍以上ということですね。チップというのはセミコンダクターと同じですね。チップ、セミコンダクター、半導体の売り上げがものすごい、profit、利益ですね。up over 700% ですからね。70じゃなくて 700%、700倍利益が出ている。Oh my god, amazing ですけども、次見ていきましょう。そして、そんなこともあって、2番目。日本の株価、日経平均が史上最高値で取引を終えた。この最高値は1989年に遡るということで、1990年バブルが崩壊、その前の1989年にですね、日経平均最高値をつけたということで、そこに戻ったということで、嬉しいのか悲しいのかよくわからないですよね。だって今2024年なのに、1989年、過去に戻って、やったーって戻っただけだろう。なんか、失われた30年をまじまじと実感するように私は感じますけれども、皆様はどうでしょうか。とはいうものの、一応明るいニュースということで、単語表現見ていきましょう。ストックインデックス、株価指標ですね、指数。そして日本の株価市場は日経ですね。close、終わった、at all time high ですね。これ覚えておきましょう。all time high で、史上最高値っていうですね。all time high ですね。これも結構ビジネスとか日常会話で使えるかもしれないので、この部分ですね、例文を作って一緒に声を出してスピーキング練習しましょう。at all time high ですね。例えば、Our sales this year is at all time high. Our sales this year is at all time high. Our sales this year. Our sales になってしまいますね。Sales this year is at all time high. Sell this year is at all time high. こんな感じで、なかなか伝わらないときはですね、頑張って、どこが発音悪いのかなっていうのを知りながらですね、練習するといいと思います。S ですね。Sell this year is all time high. こんな感じで。Sales this year is all time high. Sales this year is all time high. All time high 覚えておきましょう。過去最高 all time high. Sales this year is all time high. Sales this year is all time high. ではこの短い文章を視聴者の皆さんも一緒に声を出して、英語を話すことになるので、スピーキング力も一緒に上げていきましょう。Sales this year is all time high. Sales this year is all time high.
覚えておきましょう。all time high 過去最高ということで、日経が過去最高を記録した the previous record 前の記録というのは遡ること何十年前になるんでしょうか。Back in 1989バブル崩壊前の1989年まで遡って、その株価に戻った。その間は一体何だったんだ、失われた30年とか40年と言われていますけれども、良かったなという二つ目のニュースは、日経平均株価最高値で取引を終えて3連休に入ったということですね。さあでは最後、この部分見ていきましょう。ボーイングですね。飛行機会社、ボーイング。シンガポール航空ショーで 737MAX プログラムの責任者を交代させる中、ボーイングの幹部が、戦いに出た。直訳になってますけども、弁明をしたっていう感じですね。このボーイング737、何かとトラブルがあるけれども、最も世界でですね、精査されている飛行機だということで、しっかりとスピーチをしたっていうことですね。私も家族と一緒にこのボーイング 737MAX 乗ったよ。危なくないよって言ってるんですね。飛行機に詳しい方はですね、このボーイングの737いろいろと問題を抱えている、危ないんじゃないかっていうことは聞いたことあると思いますけれども、そのことに対してですね、シンガポールの航空ショーで、ボーイングの幹部が大丈夫だと、しっかりと、検査、信頼性高いよと、家族と一緒に乗ったよと、こういうふうに話したということですね。それでは、この部分、単語表現を見ていきましょう。replace というのは置き換えるということで、Boeing as Boeing replaced the head of its 737MAX program at the Singapore Air Show ですね。replace the head 頭ですね。トップを入れ替えるということですね。replace と覚えておきましょう。そして、The airplane is by far the most scrutinized. By far この表現ですね。ネイティブよく使います。By far the most scrutinized. By far the most scrutinized. By far 最もですね。これまでで by far これまでで most 最も scrutinized 精査されている、検査されている、安全だっていうことですね。ではこの文章を一緒に声を出して英語を話すことになるので、スピーキング力上げていきましょう。By far the most scrutinized. By far the most scrutinized. Scrutinized 難しい単語かもしれませんけども、精査する、しっかりと調べるという意味ですね。覚えておきましょう。Scrutinize ですね。過去形になっています。さあ、次の単語はどうかというと、Aviation というのは航空のという意味ですね。In the history of aviation この航空業界の歴史の中でですね、最も精密に作られている、それが、ボーイングの 737MAX 大丈夫だ。I flew on it. flew は fly の過去形ですね。飛んだよ。それに乗って飛んだよ。just last week, 先週 with my family. 愛する家族を乗せても安全だから大丈夫だよ。ということですね。さあでは、英語と日本語を使いながらしっかりとですね、今世界でBBC イギリスでどんなことがトップとして報じられているのか学習できたと思います。まず一つ目ですね。AI は転換点に達したのかということで、この NVIDIA ですね。発音。NVIDIA という会社半導体供給していますけども、その利益がなんと70ではなくて 700%、7倍以上に利益が出ているということで、unbelievable ですね。信じられないぐらい景気がいいということ。そして二つ目はですね、その波を受けて日経平均株価も、1989年の高値を更新したということですね。皆さんは景気の実感いいと感じてますでしょうか？個人的に私は日本の景気ですね、ドイツに GDP でも抜かれ4位になり、そして一人当たりの GDP は世界30位以下、そして生産性、競争力どんどん落ちている。何かですね、マネーゲームのように海外からの投資マネーが流れてきて、日経が高くなっている。本当に実体経済ってそんなにいいのかな？もしかすると、このバブルがまた1990年代と同じように崩壊ということもあり得るんではないかなと、私は個人的に思ってますけど、皆さんどう思いますでしょうか？という話が2つ目。そして3つ目が、ボーイング社ですね。ボーイング737安全だよと、シンガポールの航空ショーで幹部がこう話しているということで、しっかりと英語と情報力アップできたと思います。では次はですね、字幕なしで
ネイティブブリティッシュ英語聞いてみましょう。非常に早くてですね、聞き取り難しいかもしれませんけれども、これも練習、慣れていこうということで、しっかり字幕なしで学習した単語表現聞き取れるのか、そしてニュースの詳細理解できるのか挑戦していきましょう。Let's try to understand every details of this BBC 1 minute latest news, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details, only listening native British English. Let's try it. では、字幕なしで Native British English イギリス英語聞き取れるのか Let's challenge! Has AI hit the tipping point? The boss of Nvidia says so as soaring demand for its chips fits up over 700%. Japan's stock index, the Nikkei, closes at an all-time high. The previous record was back in 1989. And as Boeing replaces the head of its 737 MAX program, at the Singapore Air Show, a company exec comes out fighting. The airplane is by far the most scrutinized airplane in the world in the history of aviation. I flew on it just last week with my family. さあ、どうでしたでしょうか？字幕なしでイギリスネイティブ英語聞き取れましたでしょうか？私はしっかりですね、半導体の会社の名前、Nvidia 覚えるように意識しましたけれども、しっかりと字幕なしで英語の単語、学習した単語表現、そしてニュースの詳細の意味聞き取れましたでしょうか？聞き取れなかったという方はですね、無料の動画ですので前に戻って何度も聞いて自分の耳をネイティブ英語のスピード、アクセント、発音、リズムに慣らしながらどんどん英語力と情報力上げていきましょう。さあ、ここまではしっかりと BBC1 分ニュースで情報をインプット頭にできたと思いますので、次はそれを自分の言葉でアウトプットをして相手に伝えることができるのか、スピーチ力を上げていきたいと思います。この練習にマイクロソフトの AI を搭載したチャット、コパイロットを使うと無料でいつでも好きな時に好きな場所でまるで人間と英会話をしているような感じでたくさん英語を話す機会を増やしていくことができます。日本人、島国日本に住んでいるとですね、なかなか英語を話す機会、日常生活ではほぼゼロだと思います。使わない、話さない英語はそのままでは絶対話せるようにならないので練習していきましょう。ということで今からどんな感じで練習しているのかデモンストレーションしたいと思いますので参考にしてみてください。今画面にマイクロソフトのコパイロットチャット映りました。これを使っていきます。2つポイントがあって1つはですね、言語、今画面に映っているように日本語ではなくて英語に切り替えて使うようにしましょう。なぜかこのボタンを押して英語で話しかけて英語で会話をするのでもちろん日本語ではなくて言語設定は英語ですね。そして2つ目、このボタンを押して英語で私の場合は最新のニュースから得た情報を英語を話しながらアウトプットしていきますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまいます。間ができるとこのチャット、スピーチ終わったのかなと思ってリスニングが終わってしまいますので、例えばですね、日本語でみたいな感じで well とかですね、英語で well とか声を出しながら、他にはですね、I'm thinking aboutですね、つなぎ言葉を使いながら最後までスピーチすると最後までしっかり聞き取ってくれると思います。もう気をつけるのはこの2つだけで、あとはですね、しっかりと自分の得た情報とか自分の思うこととかですね、ニュースに興味ないっていう方はですね、趣味とかですね、料理とかスポーツとか何でも返してくれますので、しっかりと自分の思いを英語で相手に伝える練習、これを使うとできますのでやっていきましょう。それでは今からこのボタンを押してBBC ニュースから得た情報をアウトプットしながらですね、話していきたいと思います。では、行ってみましょう。Let's practice speaking in English. Hi Bing. How are you doing today? I'm good. I'm Japanese and I've tried to improve my speaking ability in English. So,As a one practice method, I'd like to doing output by speaking in English about latest news this time I got from BBC World News. So I'd like to share it by speaking in English with you. Are you ready to hear my speech about it? こんな感じで話すと、聞き取ってくれて、少し間がありますけど、返してくれます。Hello.I'm glad to hear that you're practicing your English speaking skills.
I'd be happy to listen to your speech about the latest news from BBC World News. Please go ahead and share the news with me, and I'll be an attentive listener. Okay, thank you very much for becoming my attentive listener. I like that word. So, first news I got is it's about economy. It's about semiconductor. I've had the company name NVIDIA, and according to that president, thanks to the demand, especially from AI technologies or like that, the sales of NVIDIA this year up to 700%, not 70, whopping 700%. It's amazing and unbelievable growth. So I totally surprised about this 700% sales up. That is the first news I got from BBC. And the second news, I think second news is related to the first news about Nikkei stock price. According to BBC, the price of Nikkei hit all-time high this week. But the last time that recorded highest price is 1989, before Japanese bubble economy was burst. So I'm very complicated feelings because this means just back to the 1989. So I'd like to ask, during the period from 1989 and this 2024, what has been going in Japanese economy? It is sometimes called lost decades, lost 20, 30 years. So do you think, is it okay for Japanese people to become happier to see this news? For me, this is very complex feelings. Just go back to 1989. And when we look around Japanese economies, and I am checking the Japanese economic news these days, is that true? Japanese economy is so, how can I say, robust? Because when it comes to GDP, Japan was taken over by Germany and now fourth ranking when we talk about GDP. Even though the population of Germany is about two-thirds of Japanese populations. So is that okay for Japanese people to become happier when we look at this news? Stock price hit all-time high, same level as 1989. This is very complicated for me, but it's okay. And third news I got from BBC News is about Boeing. Boeing, our CEO or head, is speaking out at the air show, which will be held in Singapore, about 737 MAX airplanes. I'm not so sure about what happened to this airplane, 737 MAX, but I think one of the big news is when it was flying in the sky, one part of that plane was fallen off. I think that was happened to this airplane, 737 MAX. And not only this incident, but also I don't know the details, but some problematic things happened to this airplane, 737 MAX. I got these three latest news from BBC 1 Minute News. So, what did you feel? And if you have additional information, please share it with me. Thank you for sharing the news with me. Let's dive into each topic. Okay. Semiconductor sales surge. The sales of NVIDIA have skyrocketed by a staggering 700% this year, driven primarily by demand from AI technologies and related applications. This remarkable growth is truly astonishing and reflects the increasing importance of semiconductors in our tech-driven world. As a company named NVIDIA, this surge in semiconductor sales must be both exciting and challenging.
The rapid expansion in demand for AI technologies is reshaping industries across the globe. Nikkei stock index hits all-time high. The Nikkei stock index has recently surpassed its previous record set in December 1989. Back then, Japan was experiencing an economic bubble, and 7 of the world's top 10 companies by market value were Japanese. However, the current situation is different. Despite the stock market reaching new heights, the overall economy is facing challenges, including a recession. The period from 1989 to 2024 has been characterized by various economic shifts. Let's explore this further. Japan's economic journey. The years following 1989 are often referred to as the lost decades or the lost 27 years for Japan. During this time, the Japanese economy grappled with prolonged stagnation, deflation, and slow growth. Key factors included the bursting of the asset price bubble, demographic changes, and structural challenges. Despite these difficulties, there are signs of a nominal renaissance in recent years. Expectations around wages and prices are shifting, potentially leading to a return of nominal growth. However, this transformation is complex and multifaceted. Comparing Japan's GDP to Germany's, it's true that Germany has overtaken Japan. Yet, Japan's resilience and innovation remain noteworthy, especially considering its population size. Economic indicators like GDP don't always capture the full picture of a nation's well-being, but they do reflect certain aspects of economic activity. Boeing and the 737 MAX. The Boeing 737 MAX faced significant challenges after a series of accidents related to its flight control system. One incident involved a part falling off while the plane was in flight. Boeing's CEO addressing this issue at the air show in Singapore is a critical step toward rebuilding trust and ensuring safety. The aviation industry constantly evolves, and safety remains paramount. Investigating incidents thoroughly and implementing necessary changes are crucial for maintaining public confidence in air travel. In summary, the economic landscape has shifted dramatically since 1989, and Japan's journey has been both complex and resilient. While stock market highs are positive, it's essential to consider broader economic well-being and societal factors. Thank you for sharing these thought-provoking news items. Alright, thank you very much for your comment and reply and the new information. I know that we have to keep in mind that all information available on the internet is sometimes not all correct. So we have to keep in mind that point. But anyway, having this kind of conversation with you in English is a significantly positive way for me to improve my speaking ability in English. Because for many Japanese, we have almost zero opportunities to speak out in Japan because it is not necessary to speak in English, of course, because our mother language is Japanese, so we can communicate in Japanese. But Japan, when we look at Japan is a land surrounded by sea, and the economic competitions or like that is very strict all over the world. So Japanese people need to improve English abilities, especially speaking abilities. Because I know many Japanese people can read English, write English, and listening English. But when it comes to the speaking ability, it is very weak, very bad. So Japanese people have to improve this ability to speak out in English and express ideas and making presentation in English. Because when we look at the other countries' people, they can make presentation in English, communications in English as a definitely natural and not special knowledge and capabilities. Anyway, thank you very much. I've enjoyed having conversation in English like this and topics like this. Boeing programs, MAX 737 and embedded and semiconductor things and the Japanese Nikkei stock average. So not only practicing speaking in English, but also this kind of conversation can refresh my ideas and thoughts. Thank you for sharing your thoughts and engaging in this English conversation.
It's wonderful that you're actively seeking ways to improve your speaking ability. Here are some positive steps you can take to enhance your English communication skills. Practice speaking regularly. Consistent practice is essential. Try to find opportunities to speak English, even if it's just with yourself or a language partner. You can join language exchange groups, participate in online forums, or engage in video calls with native speakers. Consider using language apps or platforms that connect you with language partners for conversation practice. Expand your vocabulary and expressions. Learn new words, phrases, and idiomatic expressions. Reading books, watching English movies, and listening to podcasts can expose you to diverse vocabulary. Use a vocabulary notebook to jot down new words and review them regularly. Listen actively. Pay attention to native speakers' pronunciation, intonation, and rhythm. Listening to various accents and speech patterns will help you adapt your own speaking style. Podcasts, TED Talks, and audiobooks are excellent resources for improving listening comprehension. Record yourself speaking. Record short speeches or monologues. Listen to them afterward to identify areas for improvement. Focus on clarity, fluency, and pronunciation. Join conversation clubs or language meetups. Many cities have language exchange events or clubs where people gather to practice speaking different languages. Attend these gatherings to meet new people and practice English. Learn from native speakers. Engage in conversations with native speakers. Don't be afraid of making mistakes. It's part of the learning process. Ask for feedback and learn from their natural expressions and conversational style. Immerse yourself in English. Change your phone, computer, or social media settings to English. Surround yourself with the language as much as possible. Read English news articles, blogs, and literature to improve your comprehension and exposure to different writing styles. Practice pronunciation and intonation. Work on your accent and stress patterns. Mimic native speakers and pay attention to word stress and intonation. Tongue twisters and pronunciation exercises can be fun ways to practice. Remember that progress takes time and every effort counts. Celebrate small victories along the way. Your dedication to improving your English skills is commendable, and I'm glad we could have this conversation. Feel free to continue practicing and don't hesitate to share more topics or news. I'm here to listen and chat. こんな感じでデモンストレーションしましたけれども、この Microsoft Copilot 使うとどこでも好きな時に無料でこのように英語を話す機会をしっかり増やしてですね、どんどんスピーキング力アップしていく、英語学習のですね、ツール、道具になると思いますので、すごくおすすめです。視聴者の皆さんもいいなと思ったらぜひ挑戦してみてください。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習、イギリス BBC 最新1分ニュース使って英語力と情報力アップできたんではないでしょうか？英検1級家事チャンネル。これからもですね、英語力と同時に情報力上げていける動画アップしていきますので、いいなと思ったらぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評ボタンのクリック、そしてお友達で英語を勉強している方は、英語学習に使える英検1級家事チャンネルというチャンネルがあるよということで、チャンネルの共有、宣伝もしていただければ非常に嬉しいので、応援よろしくお願いいたします。それでは一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video to the end. I hope you could check my next video as well after subscribing my channel. Thank you for watching to the end. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.